Можга карысь участковой полициын сокем кема уг на ужа, вить арлэсь кӧня ке тросгес. Ӧнерзылэсь пуштроссэ, радлыксэ ӝог валаз. Но ӵемысь дышем сямъя ужаны уг кылды, шуэ Денис. Котькуд нунал пӧртэм ужез быдэстоно, могӟетъёсты сэрттоно луэ. Тужгес усто участковой ним понна вожвылъяськонлэн йылпумъянъёсыз сярысь но эшъёсыз, тодмоосыз пыр тодылэ. Тунсыкъяськыны, рейтингзэ чакланы дырыз ӧвӧл, тужгес но берло дыре. Адямиез улэ примерно 4,5 сюрс. Али временно ещё участок сётӥзы соседний. Соиз пыре юго-восточный микрорайон, пыре Вишурский микрорайон и ещё пыре Восточный посёлок. И татын ещё посёлок Кирпичный ещё вань. Ужан нунал пӧртэм ласянь радъяське. Толэзяз вить пол уй дежурствое потано, кунпуш ужъёсъя министерствоен нимысьтыз ужан радлык ке ялэмын, ӵемгес но. Секыт-а, капчи-а, полициын ужасьёс сыӵе дунъет ӧнерзылы уг сёто. Служба со служба. Алигес учыр вал, дежуркае звонить каризы детский садикысь. Куакаос, пе, адямиос вылэ налетать каро. Отчы нарядэз лэсьтыса, куакаосты пришлось улляны. Сыӵе звонокъёс но луыло. Участковойлэсь ужзэ улосчиосыз валало, тау карыса полици ёзэтэ но жингыръяло. Но кат тӥясьёстэк но служба уг ортчы. Котькудзэ тодоно, вераськыны быгатоно, йыружез алыны тыршоно. Здорово, Дима. Как дела? Да ничего. Куда пошёл? Слушай. Куда пошёл? Я на Любу хочу заявление написать. По поводу? Она клевету пускает тут по посёлку, будто я вор стал. Ӵош ужась эшъёсыз но кивалтӥсьёсыз Денис Ходырев сярысь ӟечен гинэ верало. Вылӥ дунъяло оскымон, лякыт но тыршись сямъёссэ. Котькыӵе дыре номыр шоры учкытэк Денис дыртэ соос доры юрттэт сётыны. Солэн котьку но нырысетӥ интыын ужез, семьяез но вань Денислэн, со уй но нунал дась ужаны. Со телефонъя, если эта информация вуэ дежурной частьысь, со уг учкы, уй уин-а, нуназы-а, потэ со семьяос доры. «Калык участковой» конкурслэн берпуметӥ, куинетӥ люкетэз ортчоз интернет пыр ик куара сётон амалъя. Россия вожвылъяськонын вормисьёсты кунпуш ужъёсъя министр данъялоз участковойёслэн ӧнер нуналзы азьын. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.